Hosi totál pasiente 130 ne'ebé Ministériu Saúde halo transferénsia ba rai-li'ur husi fulan Janeiru to'o Juñu tinan ne'e, na'in ida lakon vida no na'in 51 seluk sei kontinua halo tratamentu iha ne'ebá. Tersa-feira ne'e, Diretora Nasionál Servisu Apoiu Ospitalar, Maria Santina de Jesus Gomes, relata pasiente ne'ebé sei pendente hein konfirmasaun husi ospitál rai-li'ur hamutuk na'in 20. Dadus pasiente ne'ebé mak ami transfere ba rai-li'ur husi Janeiru to'o Jullu de 2026, hamutuk 130 pessoas, 130 pacientes. Ne'e husi pasiente komún. Pasiente komún. I ba Singapura 14 pessoas, pacientes, ne'e labarik de'it. Ba Sunway 21 pessoas. Ba Prince Court 83 pacientes. KPJ 12 pacientes. Hamutuk hotu 130 pacientes, ne'e pasiente komún. Sin. Ami-nian, husi Janeiru to'o Jullu, mak hamutuk 130 pessoas. Pessoas ou pacientes. Daudaun ne'e hira mak ativu tratamentu iha rai-li'ur? Ya? Agora daudaun hira mak sei tratamentu iha rai-li'ur? Agora, iha, sira tratamentu rai-li'ur, agora hamutuk, tanba halo tratamentu hamutuk 51 pessoas. 51 orang, 51 pessoas. Ne'e inklui be sira balu sei iha ne'ebá, sira ne'ebé maka ho moras kankru, ne'ebé mak presiza, sira depois mai, sira hetan siklus kemoterapia. Sin. Primeiru to'o sestu, depende ba oráriu, sira mai, depois de halo siklus ida, sira mai tiha Dili, sira fila fali, depois de 3 semanas, sira bá halo fali siklus kontinuasaun. Ne'e sira tenke halo to'o seis, depende ba sira-nia moras, ne'ebé mak doutór sei determina. Signifika 100 resin, ohin ne'e 51 pessoas tratamentu, balu fila tiha ona. Sin, balu seidauk mai, balu ne'e mak dehan, balu mai, balu sei iha ne'ebá, balu sei kontinua iha ne'ebá, i balu ne'ebé maka ho moras kankru, sira halo tratamentu tiha ona, i sira bele fila, maibé depois de 3 semanas, sira tenke fila fali ba kontinua ho kemoterapia kontinuasaun. Sin. Sira bá, depois 3 semanas, sira bá fila fali, sira bá iha ne'ebá loron ida, loron rua, sira hotu, sira mai fila fali, ami provide leave, sira mai fila fali. Depois mai tiha ne'e 3 semanas, sira bá fila fali. Husi númeru ohin ne'e rejista balu lakon vida tratamentu ne'e? Lakon vida iha ne'ebá, fila rejista ema ida mak iha ne'ebá. Porvira, ami haruka duni ne'ebá, ami lakon vida iha ne'ebá. Ne'e pasiente komún. Ne'e iha ospitál ne'ebé karik? Iha Ospitál Prince Court Medical Center. Malázia? Malázia. Agora pasiente ne'ebé ami haruka ne'e só ba Malázia, Prince Court Medical Center, ho KPJ Sunway, tolu ne'e. KPJ ne'e ne'ebé? KPJ ne'e, ne'e mós Malázia hotu. I depois ami haruka ba Singapura, maibé por enquanto ba Singapura ami hanesan limita, limita. Limita ba liuliu ba labarik sira. Ora labarik sira ami komesa atu haruka fali ba Malázia. Oh, Malázia. Mas, husi Janeiru to'o Juñu ne'e mak na'in ida de'it mak mate? Sin. Ne'e husi pasiente komún, eh? Ah, sin. Pasiente komún. I agora veteranu sira, mas hatene de'it sira bá na'in 27 pessoas, ha'u la hatene mate, ha'u la hatene. Ha'u hatene de'it pasiente komún. Tanba ami haree komún. Karik daudaun ne'e pendente iha ne'e atu haruka fali ba ne'e? Agora hanesan ne'e, pendente ne'ebé iha ne'e, pendente ne'ebé aprovadu ona. Sin. Aprovadu mais ou menus ne'e, agora aprovadu mak ba sei hein atu bá ospitál. Liuliu ba KPJ ne'e, mais ou menus, agora ba KPJ mais ou menus 20 e tal pessoas, mas seidauk sai, tanba hein, tanba KPJ ne'e nia limita. Limita, Limita kada cinco pessoas, né? Sin, sin. Pasiente cinco ba tiha, mais pagamentu, prosesu pagamentu hotu ona, freikuénsia cinco ba. Depende sira. Hosi totál pasiente 130 ne'ebé transfere ba Ospitál Rai-Liur, na'in ida lakon vida iha Ospitál Prince Court, Malázia, enkuantu na'in 12 ho kondisaun grave, parte ospitál deside haruka fila mai no lakon vida iha Timor. Restu ne'e rekupera. Reportajen Gilberto dos Santos, Televizaun Timor.